Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan-rakan sinarong bansigom Aceh nibak malam nyoe? Kiban ka na khabaran ureuëng droeneuh disinan, baik pun nyang na di rantau maupun nyang na di nanggroe saát nyoe, nyang na di Provinsi Aceh, sahabat-sahabat lôn, rakan-rakan lôn, sahabat ngon rakan saban. Jadi malam nyoe keumbali lôn bahas teuntang lahirnya mahasiswa gadungan di bumoe Aceh seulama nyoe. Na nyang ka utok sang nam lapan boh ka tucoe. Nyan model-model nyan mahasiswa gadungan nyan bék na lé nan di Banda Aceh, jeuet lét ju nyan cok tiek lam paya meunyoe meurumpok. Nyan ban ilée. Inoe Nagan hana lahé mahasiswa gadungan inoe. Tamlakée cit bék jipeulahé inoe mahasiswa gadungan. Nyan treb bak treb singoh mahasiswa gadungan nyan lahé lom. Ha? Jak demo teuk ulama-ulama di Aceh lé mahasiswa gadungan nyan. Nyoe kon mahasiswa adik-adik geutanyoe, tetapi nyang lôn bahas nyoe teuntang lahirnya mahasiswa gadungan laknatullah nyan. Ha? Soe tukang peulahé, hana tatusoe tukang peulahé geutanyoe. Lé pané asée-asée laén jak peulahé mahasiswa-mahasiswa gadungan untuk jipeukaco bumoe Aceh nyoe, keuneuk reuleuh agama di Aceh. Nyoe kheueh model-model nyoe ka seulama nyoe di Aceh. Peue tapreh lom? Ho ka ureuëng tuha lam nanggroe? Peue tapreh lom nyoe ka lagée nyoe hi? Tapreh meutamah reulée lom, tapreh meutamah cayée lom. Ka teungoh jipeulahé jinoe peungaco-peungaco di Aceh inoe untuk peureuloh agama di Aceh, untuk peureuloh bumoe Aceh, untuk peurusak bansa, untuk peurusak keusatuan bansa. Oh, kunonton video mahasiswa gadungan laknatullah nyan, nyan kheueh model-model nyan kheueh hanjeuet jipeulara lé di bumoe Aceh nyang teubeutôi jih. Taharapkan kepada nyang menciptakan mahasiswa gadungan nyan, nyang jak peulahé bijéh-bijéh nyang hana gét inoe di bumoe Aceh, ka jeuet neupiôh. Ha? Ka jeuet neupiôh, bék neupeukaco Aceh teungoh seujuk that. Ha, ék neupeugla teungoh watée ka kaco. Ibayeue tingkat 100 ribée, 150 ribée, biet akai utak-utak lagée utak Yahudi tatem peubuet-buet nyang hana gét. Keupeue péng 100 ribée nyan, tajak unjuk rasa hana meupucap. Keupeue taikot-ikot gob deungon péng 100, 200 nyan? Takeureuja keudroe haleue tapajoh tajok keu aneuëk ngon peurumoh. Nyang model-model nyan na ureuëng inong nyang ka tuha deuh sidroe nyan. Pakon han geukeureuja geujak tupah meukancang-kancang, jak beuet naleueng-naleueng kacang gob keudeh. Geupuwoe rumoh haleue geupajoh keu aneuëk ngon cucoe teuh. Geubloe éh-éh cindoi untuk peugadôh reuah. Troe teuh. Meurasa tapajoh. Barô dijok bu saboh bungkôh. Ka geusôk bajée mahasiswa gadungan. Habéh malée mahasiswa laén. Alhamdulillah, untông cepat beugerak masyarakat dan adik-adik geutanyoe mahasiswa. Ya anti nyang unjuk rasa hana, dia anti nyang unjuk rasa nyang hana meupucap nyan. Mapeue mahasiswa nyan? Mahasiswa gadungan, kon mahasiswa Kon mahasiswa nyang asli lôn peugah nyoe. Mudah-mudahan adik-adik geutanyoe mahasiswa dapat mengontrol, bék sampai lahé mahasiswa gadungan, jak peurupa droe sibagoe mahasiswa, nyoe na ureuëng peulahé-peulahé ka jeuet lét ju. Bék na lé di Aceh, anco bumoe Aceh, anco akhlak bansa Aceh, anco akhlak jati diri rakyat Aceh. Jadi pihak provokator bék jak keuruh suasana, bék peulahé antek-antek Yahudi di bumoe Aceh. Bék jak peulahé antek-antek nyang beungéh keu ulama na kheueh antek PKI. Nyang beungéh keu ulama, hana lôn seubut nama, teutapi nyoe nyang beungéh keu ulama, nyang ulama nyang beutôi nyang peugah. Ha, lôn hana beumaksud laén, teutapi Siapa pun yang membenci ulama, itulah mereka antek-antek PKI dan antek Yahudi yang benci kepada ulama yang betul. Ya. Dan saya tidak menunjukkan persoalan ulama ini, ulama itu, tetapi yang menghina ulama, yang membenci ulama, tidak lebih dari antek-antek Yahudi laknatullah. Laén hana benci keu ulama selain antek PKI, selain antek Yahudi nyang benci keu ulama. Nyoe Islam hana benci keu ulama. Nyan ban ilée. Oh nan lé nyang dapat lôn sampaikan kepada rakan-rakan, bék ikot-ikot, bék neuikot hai rakyat Aceh. Peureté-peureté model nyan. Lôn hana berpihak kepada si A dan si B, D, C, hana. Cuma lôn ingin membuka penerang ipatéh jeuet han jeuet lé rakyat Aceh, teuseurah bak ureuëng droe peue keuneuk peujayé Aceh nyoe, keuneuk peureuloh, reuloh ju, keudeh beujeuet keu ié aju. Ha? Beujeuet keu licék aju. Maladom sika meunan, tapeugah lagée nyoe ibenci, tapeugah lagée jih ibenci. Nyang keu nyan antek-antek peungacau, antek-antek biek laknatullah, antek-antek peungkhianat darah nyawöng bansa Aceh. Nyang keu model-model nyan. Keunan tapeupoh cit keunan bacut. Keunan nyan bék tuwoe, bék lé keunong peungeut singoh ukeue nyoe. Maka kadang galak ipeungeut lom, bak thot lom rot keunan, takat lom. Ya. Oh, dan na beurita lom, di Simalek, ha. Kubaca inan, setiap tanggal 15 Agustus setiap tahun, bendera bulan bintang harus berkibar, bah. Singoh iplueng lom jih. Lagée uroe nyan, lagée 15 Agustus uroe nyan. Iplueng lom jih. Kai teubiet lom beurita setiap 15 Agustus. Peue peungeut rakyat Aceh sabe-sabe. Keu kajak woe keudeh u Singapura keudeh ju. Peue peungeut bansa Aceh sabe-sabe. Ka seb ka troe ka krut hase nyawöng darah bansa Aceh, bék lé ka peungeut. Di ureuëng geutanyoe pih galak cit keunan cit lom, bak Simalek cit lom ah. Alah seb ngon bu saboh mungkôh ijok sabe ong-ong teuk keu gob. Duek bak lampée nan bak gaki limong, bak gaki limong meuligoe nan. Preh daheuh nan. Preh rukoh sibak. Trok gob teuh rukok sibak. Trok ureuëng laén teuh rukok sibak. Ka lheueh kukalon kèe. Ka lheueh kukalon, ka peureunah kujak keunan, kuak kalon. Duek wék-wék gaki nan taheu duek lagée asée deuk. Preh daheuh. Keuneuk keureuja-keureuja keudeh. Ubah hana lé rukok, na trok ureuëng laén hai kajok rukok sibak. Nyan modern. Hana lé jati diri, ha? Hana lé akai, jati diri ka gadôh. Hareuga diri ka gadôh. Takeureuja bak bangunan na haleue teuh, hana payah tameugadée. Nyang penting na péng jeuet tabloe breueh, tapajoh ngon aneuk ngon peurumoh, leubeh tajok keu ureuëng syiek. Cit hanjeuet leubeh tajok keu ureuëng syiek, cit harôh tapeuleubeh, cit harôh na tajok keu ureuëng syiek nyang peulahé geutanyoe. Dan harapan lôn saboh treuk keupada Abu Syik Ureuëng Gasien, yaitu Musliadi alias Abu Syik Ureuëng Gasien. Kalau persoalan laén, lôn hana kuikot jampu droeneuh, Abu Syik Ureuëng Gasien, tapi lôn harab, kali nyoe sigoe treuk, bék lé neucaci ulama, bék lé neuhina ulama, bék lé neuteunak ulama. Siapa pun ulama yang ada di bumi Aceh, bék lé neuhina, bék lé neucaci, ha? Karena hana takalon tanyoe deungon mata droe peue geupeubuet ulama nyan. Hana takalon geupeubuet buet jahat, hana takalon geupeubuet buet ceumeucue. Bék takheun. Karena na Allah nyang kalon peue geupeubuet lé ulama geutanyoe inoe di Aceh. Nyan harapan lôn keupada Musliadi, yaitu alias Abu Syik Ureuëng Gasien yang berdomisili di Kanada, berasal dari Laweueng Aceh Pidie. Harapan dari lôn, dari Abu Laôt nyoe, bék lé neuhina ulama. Meunyoe droeneuh keuneuk peugoe bansa Aceh buet nyang jalan nyang keujroh, silahkan, hana lôn jampu tangan. Teutapi apabila droeneuh mantong neuhina ulama, leubeh jroh neuwoe keunoe. Nah, neuwoe keunoe u Aceh, neujak beuntuk pasukan lawan ulama, lawan sigam-sigam nyoe. Nyan ban ilée Abusyik ureuëng gasien. Ha. Karena ka bertubi-tubi seumakin garang neuhina ulama. Lôn hana kuikot jampu urusan droeneuh Abusyik. Teutapi nyang lôn harapkan bék neuhina ulama, adak jeuet video nyoe beutrok bak Abusyik ureuëng gasien. Ha? Bék salah peumahaman deungon peurnyataan lôn nyoe. Nyang lôn inginkan Abusyik ureuëng gasien bék neuhina ulama nyang na di bumoe Aceh. Bék neuhina ulama nyang na di bumoe Aceh. Siapa pun ulama meunyoe hana takalon deungon mata ulée droe geutanyoe langsong dipeubuet buet nyang hana jroh, bék tahina, bék tacaci, bék takheun. Nyan harapan dari lôn. Lôn kon meungajak peurmusuhan deungon droe, kalau droeneuh Abusyik meungajak peurmusuhan deungon lôn, ya. Hana arti. Eh? Ha, tanggong. Peugoe bansa Aceh. Peubleuet mata hati rakyat Aceh. Bék lé keunong peungeuet, bék hina ulama. Nyan mantong harapan dari lôn. Ha, meunyoe nyan berarti ilôn hana kuikot jampu, tapi meunyoe neuhina ulama, ilôn teutap lôn protes keulayi teuk Abusyik ureuëng gasien. Nyan ban ilée. Saleuem keu rakan droeneuh Abusyik ureuëng gasien. Ha, cuma lôn bék salah peumahaman teuk rakan-rakan, lôn hana hubungan deungon Abusyik ureuëng gasien, lôn hana lôn turi, cuma lôn turi bak video live jih dan bak YouTube jih. Ha, ipeudeuh-peudeuh lé rakan lôn. Ha. Cuma jih peugah dari Laweueng, nama asli Musliadi, alias Abusyik ureuëng gasien, berdomisili di Kanada. Jak meurantau Kanada, jak mita rezeki kan. Teuk bék salah paham, wah buleuen. Ha. Saboh ngon Abusyik ureuëng gasien, hana saboh. Hana saboh ikée. Hana saboh. Ha? Nyan ban. Nyang keumeunan hai rakan-rakan lôn. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.